Thauna suan o, thauna suan o. Zianmei Khrista, Pu Ganvpeyna asei tuang, kakhwan lungmei, Deacon Ningmei, Bernard tuang coordination khou, Poubauhmei hei dai e, kalat ngam e. Thauna suan o, thauna suan o. Poubauhmei tuang e, kandih le tingkauh. Guangna kahym ndauh o. Guangloumei guay guayna. Zianpui nraruai. Hymdaihmei pu ta. Chakhwang kai thuan khou. Guang Poubauhmei ti hei. Khwan rana kau ni khou. Guangna kahym ndauh khou. Poubauhmei hei dai e, champouh khou. Lungning daina ti paloumei tuang the. Kamei formation period kamei tan hei. Khwan rana kau ni khou. Year of Aspirancy ruina 2011 khou ruina 2012 kamei talou e. Year of Postulancy ruina 2012 khou 2013. Novitiate ruina 2013 khou ruina 2014 kamei kumna takailou the. Katuang profession rui liangmei Saint Paul Congregation khou ai alungning dingna alung Ravguangc khou akum khatni adu kalou ni thena reymei katuang promise lamei tei ruina 31st May 2014 kamei ruina kumna laalou the. Kamei ruina BA degree ncam katamei tei ruina 2014 ruina 2017 khatni philosophy 2017 khou ruina 2019 kamei kumna ncam kalou the. Katuang theology tei ruina 2020 khou ruina Hymdaihmei pu ta. Chakhwang kai thuan khou. Guang Poubauhmei ti hei. Khwan rana kau ni khou. Guangna kahym ndauh khou. Poubauhmei hei dai e, champouh khou. Thauna suan o, thauna suan o. He, kandihmei zat guay le neihla khou. Guangna kahym ndauh khou. Thuakloumei guay ruina. Nzianpui nraruai. Hymdaihmei pu ta. Chakhwang rui thuan khou. Guang Poubauhmei ti hei. Khwan rana kau ni khou. Guangna kahym ndauh khou. Poubauhmei hei dai e, kazanc than e. Thauna suan o, thauna suan o. Kau baanchara guay le, maansei guay thuan o. Guangna kahym ndauh khou. Thuakloumei guay ruina. January 5, Assumption Church, Dailong khou hei kumna nailou da puni the. Zaeng ruina taw hei guang bam gaymei meic guayna ruina kakai khunmei khang ni nkunna Deacon Ningrei khang kalumlou khou. Aniu ni maansei swmei zaeng khou rui kamei ni katei sa champouh lam ni nai puni, loukai puni nai puni, kummei zaeng khou ruina asei amu samlou rapmei khou rui luai tuang ra mak ge. Maansei guayna ruina kamei kabam baih baihna tabam sini kakhang rui twna kalumlou khang asei hei meic guayna khou tithaylou pi tuang the. Kumna asei tuang ordination kahow nimei khou maansei guay ruina kabam kabam khou laalou kan e thei procession order for the Tharam Dailuang khou sandaimei the. Asei amu saloumei hei kathumhmei the, reyliangmei tuang hei ni Tharam Dailuang tuang church hei amu kathumhmei puni the. Reyliangmei khou 2006 khou aniu rui nzianmei Reverend Father Jacob tini ni kumna salou tuang the. Kaneimei khou aniu tuang nzianmei Reverend Father Henry ti hei 2019 khou hei khou salou tuang the. Kumna sei kathumh khou swna aniu ruina kachun katamei nzianmei aniu tuang deacon Dingrei ti hei amu hei salou ni the. Karamei khang diu gay ni the. Aniu samgay ni suaihiam, mi tuang suaihiam hei laatow tan tan na khang aniu ni kalum khou. Na aniu Ruangmei pang khou swna thu, sei deacon punimei ruina Ruangmei tuang amu khou swna kasing suina kachaneimei amu sw puni the. Sei swna kamei ruina khiu liangmei aniu Ruangmei tuang zati khou rui khiu liangmei amu sw puni the. Kumna Manipur khou aniu tribalmei pang khou swna thu, Sister Nun hei kailiang the, kasing hei pheynei lou puni the. Aniu guay the, aniu tuang lou Tuang nthanmei bam khou gansu gandau, chabuan khatni alau puipu nunc meic guayna khim khim lana asei hei aniu tuang nzianmei deacon khang rui twna lungninglouna, meic baihmei tuang lungning makna, akhang rui twna meic guayna machunna nai bammei tingmei asei tang the. Kummei zaeng kakhang rui twna kaluangmei guay ni the, tu thangc bammei guay ni the, asei hei kakhang rui twna aniu kalumlou bam khou. Chabuan gaymei guay rui na lamna gutmei hei chiuna pi tuang ramlan ram mak ge. Lamna neihla zaeng gayna meic guayna ta lungning tithaulouna khatni Ravguangc ma khou meic guayna zazei guang kariulou pi tuang the, kummei zaeng khou ruina, meic guayna lungninglouna, meic lana, suaihiam gaymei. Nthanmei kazanc kazei la nimei guay tei kabam latlou kan e. Ravguangc ravchapang hu khou guangna kapi bum kailou kan e thei kaniw khang kasiamhloumei bam tei laalou puni. Laalou lana amu nunc khatni The rites of ordination of a priest, aniu tuang chakhwang, Most Reverend Doctor Archbishop Rikmei Singh. Pray. Lord our God, who in governing your people make use of the ministry of priests, grant a persevering obedience to your will to this deacon of your church, Dingre Beno Gonmei, whom you graciously choose today for the office of the priesthood, so that by his ministry and life he may gain glory for your church in Christ, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. Jerusalem ta kahym tidaiclou punimei. Thau thu, Ringhpouc hym nang ruh khou galou bam the. Baihmei zat nunc ta tei zingmei rui gumbin bam puni. Tiki nang ruh khou thu Ringhpouc rui galou puni. Kahym tita tamei riu tei nang khou nai bam puni. Zat nunc tei nang riu khou khatni guang nunc rui nang tuang tingmik kathanc patmei gaanv riu khou nzuan bam puni. Nang mik phangc patna zauc nkuayna zauc zauc o. Nang mei nunc tei kaiguang dat khang kaduai bam the. Nang nac mpouh nunc duh thangc rui guang puni the. Nang nac alu nunc ta tei ngana ta kum pualou puni the. Nang mi hei zauc lana neihlamei rui padik puni the. Nang zaeng gaylangna kadun puni the. Zat nunc tuang lanv guay nang khou phungc guang puni the. Duipui bang thangc rui kaniw tuang lanv guay guang puni the. Puat phungmei guay khwan kangdai Media khatni Ephang khou rui guang puni. Kaniw tei kachak khatni agau phungna Sheba khou rui guang puni. Ringhpouc rui taloumei gaychamv tei meic nunc rui rav puni. Mi hei Ravguangc lat tu the. Ringcsuangmei na taw puni. Lung kabiuna ryanramei. Pamzan chakmei guay de. Mi rui swmaan ngam rammei nai ta. Lamlou e kazanc khou. Ravguangc rui kandih ta. Hei ni ngam nzianloumei zang khou rui. Kanac pou khat namei tiilou the. Thau puni kakhou lungpui mei khou. Maan dat mak nga. Maan dat mak nga. Ringcsuangmei na taw puni. Jisu khou guang tho champat. Jisu khou guang tho champat. Talat hei nang khang the. Zauzian la tho, latryan ta lung tho. Kazanc ta thun ku o. Ravguangc rui kandih ta. Hei ni ngam nzianloumei zang khou rui. Kanac pou khat namei tiilou the. Thau puni kakhou lungpui mei mu. Maan dat mak nga, maan dat mak nga. Poubauhmei rui nangniw cha bam duanglou diu. Nthanmei gaychamv hei Matthew rui hymei hei na bauloupui tuang e. Guangc Herod hak khou, Judea kandih Bethlehem nam khou Jisu ta pualou khwan e. Mi tangv zauclou, neihpat biak thangc rui ningtingmei nunc Jerusalem khou guangna sa e, Jihudimei nunc tuang guangc puanhmei kiu tabui thangc bam tu cho? Kalam thu aniu rui neihpat biak thangc katuang gaanvchuangc ta howna kata kalum khang guang tu e. Guangc Herod rui mi tei chu lana, kamei le Jerusalem khou bammei kapumna lung katuak the. Khoutei amuh daihmei nunc khatni nthanmei latrik chamloupuimei nunc kapumna ta kawna, kaw kaduaina, Khrista kiu tabui thangc puan puni cho twna kamei rui kaniw khou than e. Kumna kaniw rui kakhou sa khwan e, Judea kandih Bethlehem nam khou e. Tabui cho tiki muhzwng paan khou rui heikumna hylou e, Hei Juda kandih tuang Bethlehem, nang thu Juda tuang kaidai pang khou nthiam liangmei hamh e. Tabui cho tiki nang khou rui zayloumeipu akhat pat puni, kamei rui amei nunc Israel ta gangloupuimei sw puni. Mi tangv Herod rui ningtingmei nunc ta nkamna kaw the. Kumna gaanvchuangna tei tukumpui ganv rap khou how kan tu cho twmei kaniw khou rui thay the. Kumna kamei rui kaniw ta Bethlehem thangc ndiulouna sa e, Tat tho, kumna angana lam khou tei pumingna pu pat tho. Nangniw rui kata pu ariu pwkhou, akhou tithaylou dat pu o. Kummei thei ai ni guangna kata kalum puni. Kumna kaniw rui guak lat tei chu lana kaniw rui tat nipui chang tei tat kan the. Kumna zauclou, kaniw rui neihpat biak thangc how khwanmei gaanvchuangna tei angana bampui bam ruc khou guang ding mak san kaniw hu khou tat khwan e. Kaniw rui gaanvchuangna tei how la khou kaniw zaeng gayna neihla khwan e. Kaniw rui kainung khou gut khou angana ta le kapui Meri ta how khwan e. Kumna kaniw pun kaina kata kalum the. Kumna kaniw tuang lanv khuk guay lanv patna kaniw rui kakhou kaipat, kachak, agau khatni myrrh kaplou the. Mi tangv Ravguangc rui kaniw ta Herod khou ngalanc dat lak nina the twna mang khou dinclou tina kaniw rui kaniw tuang kandih thangc baihmei chaeng tat dat kan the. Poubauhmei tuang gaychamv kiu the. Tau hei kapui kanei kapu rui na bansin sin kariu lana, Ravguangc ravchapang hu khou kakhang rui na kalumlou puni the. Kanei kapui kapu nzianlingmei kana ti hei bansungna kalumlou lana, kalumlou tang kan e thei, aniu tuang lauziu gangpou khou asei thu Ravguangc laupuk khou taanv khang ana ti hei tiipat thi de twna aniu tuang Archbishop khou nsinlou puni the. Nsinlou makpui hu khou kamei rui kapui kanei kapu tei kakhang kalumlou ni hei ta hei. Thuanc ku the, nang rui na pat pat gaymei pou akhang tii guangmei zaeng khou rui kataanv taanc ta khang thei e, kapu swmei ai rui na Ravguangc ma khou, akhatni maansei lum ma khou tiilou ta the, kamei rui taanc thau kummei ganv khou, pum gay ravgayna katuang taanv hei taanc song kum swna, taanc lou kan di tho, twmei kapu tuang suaihiam the. Ntau hei, di rui na kaba thu, asei khou rui thauna ai Ruangmei zat na mak khe. Taloupui bam kathui, Ravguangc laupuk khou, Ravguangc maansei swna tat ni the. Akailuangc tat patlouna, khatni apui apu tuang chapriak, lungcguangmei guay ti hei mpatlouna, Ravguangc laupuk khou tat pat kan ni the twna, ganv kei pi tuang the. Ntau kapui kanei kapu rui, Deacon paan le sin kariu lana aniu tuang lauziu gangpou, Most Reverend Doctor Linus Neli, Archbishop of Imphal khou tiipatlou thi de na nsinlou pi tuang the. Ntau hei kaniw tuang kapimeipu. Most Reverend Father, Holy Mother Church asks you to ordain this man, our brother, to the responsibility of the priesthood. Do you know him to be worthy? After inquiry among the Christian people and upon the recommendation of those concerned with his formation, I testify that he has been found worthy. Relying on the help of the Lord God and of our Savior Jesus Christ, we choose this our brother for the honor of the priesthood. Meic guayna Ravguangc ta thuanc ku kan diu na san dam kho. Tau hei aniu tuang lauziu kampou khou gaychamv tei nking cham puni the. Christ very closely and praying and for the sanctification of our people and for the whole world. And that is why their presence is very precious to us. In the person of Jesus Christ, for the forgiveness of sin and for the reconciliation of the whole world to God. When you celebrate Mass, don't get angry. Don't scold the altar boys and girls. When Jesus was a victim and priest offering the sacrifice, the most holy sacrifice, he never allowed power and anger to get out of him, because he surrendered everything to do the holy will of his Father in heaven. Pray for the people of God. Pray for all those forgotten, sacrificing, and then they are persecuted. Pray for every Christian and the whole world. Now and then, pray for Dailong people. Your daddy and mommy are here with you. They have blessed you just now. They have surrendered and blessed the whole number of people. As priests acting in the person of Christ, you must bless everybody, including your parents. We will rectify that stole into straightened position as priests wear, and the church will give you the authority to hear confession. You will be given the power and faculty to forgive and absolve sins of the people of God. So do that as a priest. As a Catholic priest, obedient to your superiors. The bishop will give you the faculty to absolve sins, hear confessions. Your provincial will tell you where to do this exercise. So obey the diocesan bishop where you work, and you will pray for them and anoint them with holy oil. Nchamloumei Khrista mei nunc ta tii nthanlouna ringhbam lam phang khang nang taanc bam puni cho? Ravguangc mei nunc khang Ravguangc zauzian neina kalum tak mana kalum bam puni di cho? Kumna Ravguangc daeng khou bam tan tanna nthanmei taanv ta tingkauh chang kasiamh khang taanc puni di cho twmei guay hei bishop rui aniu tuang lauziu kampou rui kata than pan the. Mi khou hei deacon kamei ruina kalungning sing rui nthanna daw pat puni the. Dear son, before you proceed to the order of the priesthood, you must declare before the people your resolve to undertake this office. Do you resolve to discharge unfailingly, with the guidance of the Holy Spirit, the office of the priesthood in the presbyteral rank as worthy co-workers with the order of bishops in feeding the Lord's flock? I do. Do you resolve to carry out the ministry of the word worthily and wisely in the preaching of the gospel and the teaching of the Catholic faith? I do. Do you resolve to celebrate the mysteries of Christ reverently and faithfully, according to the tradition of the Church, especially in the sacrifice of the Eucharist and the sacrament of reconciliation, for the praise of God and the sanctification of the Christian people? I do. Do you resolve to implore with us the mercy of God for the people entrusted to you, with zeal for the commandment to pray without ceasing? I do. Do you resolve to be united more closely each day to Christ the High Priest, who offered himself for us to the Father as a pure sacrifice, and with him to consecrate yourselves to God for the salvation of all. I do, with the help of God. Promise of obedience. Ntau aniu nzianmei deacon ruina amu samloumei hu khou, aniu tuang Gangchiu Gangpu, Gangpou hu khou, khusun kai lana, kamei ruina, thei maksan latpiuna bam khang latlian sw puni the. Do you promise respect and obedience to the diocesan bishop and to your legitimate superior? I do. May God, who has begun the good work in you, bring it to fulfillment. Ntau hei deacon amu ruina, samlou makmei hu khou kamei ruina, pun pulap lap kaina kakhang kalumlou kai kan. Let us pray, dearly beloved, to God, the Almighty Father, that He pour forth heavenly gifts in abundance on this His servant, whom He has chosen for the office of the priesthood. Let us kneel. Assisi, niw khang kalumlou o. Thanmei Vincent, niw khang kalumlou o. Thanmei Simon Stock, niw khang kalumlou o. Thanmei Philip Neri, niw khang kalumlou o. Thanmei Don Bosco, niw khang kalumlou o. Thanmei Lawrence, niw khang kalumlou o. Thanmei Sebastian, niw khang kalumlou o. Thanmei Cecilia, niw khang kalumlou o. Thanmei Joan of Arc, niw khang kalumlou o. Thanmei Kaipouc tuang kaziap guay, niw khang kalumlou o. Thanmei Khrista ngang khatni ravsic guay ta nthau khang gammei ngang khatni suaihiam tiiloupui tuang the. Tau hei, Bumaengh Nthanmei tuang keyloumei tuang lu swan the. Fathers, right side of the altar, please come and lay on the deacon. Leaflet number 5, Bumaengh Nthanmei guang o. Page number 10, number 5. Bumaengh Nthanmei guang o, aniu pang khou. Bumaengh Nthanmei aniu lung khou. Bumaengh Nthanmei guang o, aniu lung khou. Bumaengh Nthanmei guang o, aniu lung khou. Bumaengh Nthanmei guang o, aniu kai khou. Bumaengh Nthanmei guang o, aniu kai khou. Bumaengh Nthanmei guang o, aniu kai khou. Bumaengh Nthanmei guang o, aniu panty khou. Bumaengh Nthanmei guang o, aniu panty khou. Bumaengh Nthanmei guang o, aniu nam khou. Bumaengh Nthanmei guang o, aniu nam khou. Bumaengh Nthanmei guang o, aniu nam khou. An abundant share of their father's fullness, that the number of priests prescribed by the law might be sufficient for the sacrifices of the tabernacle, which were a shadow of the good things to come. But in these last days, Holy Father, you sent your Son into the world, Jesus, the apostle and high priest of our confession. Through the Holy Spirit, he offered himself unblemished to you and made his apostles, who were consecrated in the truth, sharers in his mission. To them you added companions to proclaim and carry out the work of salvation through all the world. Now we pray, O Lord, provide. Renew deep within him the spirit of holiness. May he hold the office second in honor, received from you, Father, O God, and by the example of his manner of life, may he inspire right conduct. May he be a trustworthy co-worker with our order, so that by his preaching and through the grace of the Holy Spirit, the words of the gospel may bear fruit in human hearts and reach even to the ends of the earth. Together with us, may he be a faithful steward of your mysteries, so that your people may be renewed through the cleansing waters of rebirth and refreshed from your altar, so that sinners may be reconciled and the sick raised up. May he be joined to us, Lord, in imploring your mercy for the people in Hei, piu lana Ravguangc tuang gaychamv dinc tan, Ravguangc tuang siamruai swna, Ravguangc tuang loupu khou, Ravguangc tuang nthanmei tan duan chanei tei kamei taanc tat bam khang the. Through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. How, tei mi kan hei tei Bumaengh Nthanmei tuang lu tei, kadak khat suan nang sw khe, suan dau lou bam tu. Father Jacob, khatni Father Henry, kanei rui na heilan khou rui na tat pat rey mei the, ganv khat rui Diocesan Father the, Father Jacob ta rui 2006 khou amu swlou tuang the. Father Henry rui Salesian tuang community, Salesian congregation khou tuang amu kaneimei si tuang the. Asei rui na Reyliangmei Saint Paul Society tuang amu swna, deacon, Father ni, Ningdei, sei rui tu dat tuang the. Thau hei, Bishop rui na kabaanv khou thau teiloumei anointing of hands. Guang Solomon, taanv teilou kum, David taanv teilou kum, Jisu Khrista kahak khou, Bumaengh Nthanmei kailouna nteiloumei kum, na, Bishop rui na kabaanv khou, thau nteilou tuang the, ni ngam tiilou tuang the. May the Lord Jesus Christ, whom the Father anointed with the Holy Spirit and power, guard and preserve you, that you may sanctify the Christian people and offer sacrifice to God. Conform your life to the mystery of the Lord's cross. Peace of peace. 1 Thessalonians 5:26. Rui hianloumei thu, taw thu amu kaikhunc khou riuloumei khatni nzianmei khatni kata chakhwang swloumei twna laalou pi tuang the. Reverend Father Daniel, HSP. Reverend Father A.C. James, our parish priest. Reverend Father Maris, also MC, Maris Daniel. Roman priest, Father Francis Cuisine. Father Francis Cuisine, please. ran hai guang ai ni, ha?